tere tulemast kuulama ja vaatama Tallinna Ülikooli vestlussaadet Eksperteetris. Mina olen Aija Sakova ja täna on meil külas kirjandusteadlane, pedagoog, Eesti luuleuurija, Tallinna Ülikooli kirjandusõpetuse ja Eesti kirjanduse nooremlektor ja samal ajal ka Tartu Ülikooli Eesti kirjanduse doktorant Joosep Susi. Tere tulemast, Joosep! Tere, Aija! Joosep, mina tunnen sind eeskätt ikkagi luuleuurijana. Andeka uue põlvkonna luuleuurijana, nii nüüdis luule asjatundjana kui ka lüürika teooria eksperdina. Aga ja neid ei ole meil Eestis tegelikult üldse kuigi palju selliseid inimesi, kes on just luulele pühendunud. Kuid peale selle oled sa ka pedagoog. Sa õpetad siin Tallinna Ülikoolis emakeele õpetajatele, kuidas õpetad Eesti kirjandust koolis. Ja see ei ole veel kõik. Sa oled peale selle nüüd pühendunud ka või võtnud oma südameasjaks sellise, noh, võime ka veel nimetada ka seda teaduse populariseerimiseks või selliseks hariduslikuks populariseerimiseks, aga sa oled osalenud mitmetes hariduslikes sellistes saadetes, ettevõtmistes. 2020 ma mäletan, olid sa osaline saates Maailma kõige targem rahvas, mis ETV ekraanil jooksis ja nüüd viimastel, ma ei tea, kas nädalatel, kuudel olen ma märganud, et video õpsi YouTube'i kanalil on terve rida kirjandusele ja kirjanduse õpetamisele ja õppimisele pühendatud loenguid. Ja ka seal oled sa osaline. Nii et oled mitmes vallas aktiivne. Ja nüüd hiljuti olid sa külas ETV-s saates Kultuuristuudio, kus tuli juttu kirjanduse ainekavadest, kirjandusõpetuse ainekavadest ja noh, nii-öelda sellest kooli kirjandusõpetusest. Ja võib-olla see on nagu see koht, kus me täna sisse hüppame oma vestlusesse. Ja alustaksime võib-olla sealt, et see probleemide ring, nüüd kui me tuleme selle kooli ja kirjandusõpetuse juurde, et see probleemide ring, millele sina oled tähelepanu juhtinud, on asjaolu, et me peame õpetamisel arvesse võtma nii-öelda seda muutunud tegelikust või muutunud maailma. Täpsemalt siis seda, et noored on ümbritsetud multimodaalsetest tekstidest või noh, erinevat laadi tekstidest, videokujul tekstidest ja muudest kogu aeg ja nad tarbivad tekste teisel moel. Ja see mõjutab ka seda, kuidas noored saavad, tahavad ja oskavad ka kirjandustekste lugeda. Et kas on nii? Jah, kindlasti. Mulle väga meeldib tõesti geniaalse prantsuse kirjandusteadluse Gérald Chanetti, selline mõiste nagu arhitekstuaalsus, mis nagu väga lihtsustatult sõnastades võiks tähendada midagi sellist, et inimene ei loe kunagi ühte teksti, vaid tuleb kõiki tekste, mida ta on lugenud, või siis arhitekste. Ehk siis mõistagi need tekstid, need tekstikasutustavad, mis on muutunud ja kuidas tekste loetakse, mõjutab ka seda, kuidas me loeme näiteks Eesti kirjanduse tüviteksti ja nii edasi. Nii et loomulikult tuleb seda silmas pidada. Aga no tegelikult ma ikkagi alustaksin kuskil hoopis kaugemalt, et no, väga palju selliseid avalikus ruumis pealkirju leidub näiteks ala, et teed ehituse, betoon ehitiste probleemid, need algavad juba põhikoolist, et kirjandusõpetajatel ja tegelikult õpetajad üldiselt on avalikus ruumis Eesti ühiskonnas pandud väga suur vastutus. Ja lisaks sellele me võime vaadata, et mida tegelikult mitte nüüd kirjandusõpetajalt, vaid õpetajalt üldse oodatakse, missugune on selline nii-öelda vastutus, siis on lausa hämmastav. Et ühel poolt ma pean arvestama õpilaste individuaalsust, loomulikult ilma selleta ei saa, mingit õppimist ei toimugi ilma selleta. Ma pean arvestama laiemalt ühiskondlik sotsiaalpoliitilisi protsesse, ma pean arvestama üldpädevusi ja nii edasi. Ja lisaks sellele peaks mul olema ka mingisugune elementaarne arusaam sellest, noh, ütleme, võiks öelda
neuroteaduste, näiteks põhitõed, pean teadma üldpedagoogilisi põhitõdesid ja loomulikult pean ka aine didaktiliselt olema pädev. Ja lisaks sellele peaksin olema pädev ka aine alaselt. Ja? Aga kui mina küsin õpetajatelt näiteks mõne väga tunnustatud nüüdis kirjaniku kohta, ma pole näinud seda ja see on täiesti mõistetav, sellepärast, et kus aeg peaks tulema. Ja. Mm-hmm. Ja teine pool on selles, et me ju näeme, seda räägivad kasvatusteadused, väga palju hariduspsühholoogid ja nii edasi, et järgjärgult meie teadmine sellest, kuidas inimene õpib, ju täieneb. Ja. Ja lisaks sellele ka ainedidaktikud, mitte ainult Eestit, vaid mujal maailmas, kõikel maailmas teevad pidevalt tööd, uurivad, kuidas võimalikult tõhusalt õppida. Mm-hmm. Nii et tegelikult see teadmiste ring, mis õpetajal peaks olema, see vastutuste ring on niivõrd suur ja lai, et õpetajat tuleb aidata. Õpetajad ei jõuagi kõike seda teha. Sina oled siin nüüd väga kõrgel ametikohal ja me pidime ka koos artiklit kirjutama, ei jõua. No ei jõua. Ei jõua tegeleda sellega. Väga, väga loogiline. Ja õpetajad tõesti vajavad tuge, metoodilisi juhendeid, didaktilisi juhendeid. See on, ma arvan, selline tuum. Ja mõistagi, kui me näeme, et ka õpilane ise muutub, tema teksti kasutustavad muutuvad, see, kuidas nad loevad muutuvad, siis me võime pöörata selle pilgu ümber ja öelda, et õpilase positsioon on veel keeruline. Õpilane on muutunud, õpilaste tähelepanu eest võideldakse absoluutselt igal pool. Õpilased loevad ju kogu aeg lakkamatult, me näeme, lähed bussi või lähevad õpilased kõrtsi, mida nad teevad, nad ei hakka oma veel suhtlema, nad hakkavad lugema. Ja? Aga missugused teksti nad loevad ja kuidas teha see ülekanne, siis nendest tekstidelt võibolla teistsugused tekstide juurde, see on keeruline. Et see väljakutse on ikkagi päris suur, tõesti sa lugesid kõik üles, mida õpetaja peab täna nii-öelda kuidagi oskama või mida me tealt ootame, et tõesti päris hirmutav oleks olla ise klassi ees õpetajana. Veel hirmutavam minu arvates on olla nüüdis ajal õpilane. Ärkad hommikul üles, tead kohe, pikk tööpäev seisab ees, füüsikakeel, sellel järgneb matemaatikakeel, siis on liikumisõpetus, siis räägitakse Paul-Erik Rummost ja nii edasi. Kogu aeg peab olema aktiivne, kogu aeg peab olema motiveeritud, väga laiad õpitulemused ja nii edasi. Siis on väike paus, huvi ringi võiks ka näiteks kolmanda kooliastme õpilane minna ja siis koju ja me teame, et Eesti ühiskonnas on väga selge reegel. Kõik inimesed peaksid pärast tööpäeva lõppu minema koju, suhtlema lähedastega, olema nendega koos. Ei tohi tööd koju võtta. Välja arvatud kaks sellist olulist kategooriat. Esiteks kõik õpilased, kes peavad siis pärast pikka tööpäeva, pärast pikka pingutust või hakkama koduste töödega tegema ja lisaks õpetajad. Lihtsalt aega pole. Aega pole, et kõike valmis saadama, nii palju peab ennast arendama ja nii edasi. Ja nii et siis tuleb veel koduseid töid teha ja kusagil kell 10 õhtul on aega veel natukene tegeleda siis oma isiklike suhetega, olla nutitelefonis ja siis võib-olla saab paar tundi ka und, ärgata hommikul üles stressisituatsioon juba. Nii et õpilase positsioon, ma arvan, on veel keerulisem nüüdis ajal. Need nõudmised õpilasele on meelevaldsed ja see viibki meid selleni, et me peaks mõtlema, kuidas mitte raisata õpilast aega, kuidas õpetada võimalikult tõhusalt. Kuidas võimalikult tõhusalt tähenduslikult õpetada. Aga mis see tõhus ja tähenduslik õpetamine siis on? Et ma saan aru, et me ei peaks, eriti kui me mõtleme näiteks põhikooli peale, et kus see võib-olla selle noore inimese aju on täiesti pea peale pööratud ja tal ongi juba raske keskenduda pluss kõik need nõudmised, mis sa rääkisid. Aga et see keskendumine ei peaks olema niivõrd sellele, et kui palju me tekste oleme läbi lugenud või et mis on täpselt meie need kirjandusajaloolised teadmised või et selle kõrval on võib-olla nagu, ma ei tea, kas sama oluline või olulisem nii-öelda siis see õpiväljundid või et see et siis tähenduslikult lugema õppimine või kas ma saan õigesti aru sellest? Meil on plaanis teha koos mõne haridusinimesega, ühe koolidirektoriga, mõne ka doktorikraadiga kasvatusteadlasega selline katse, et me võtame ette kõik teise kooliastme õpitulemused kõikides ainetes ja vaatame, mitu protsenti me praegu, ikkagi haritud inimestena, üldse oleme omandanud. Ja me juba kujutame ette, et see protsent on väga väike. Mina küsin õpetajalt alati, et kui sul on 45 minutit tund, mille võrra on see õpilane 45 minuti järel rikkam? Kas on leidnud aset mingi püsiv muutus
või mitte, kas tema maailmapilt on rikastunud. Kui sa ei oska sellele vastata, ära tee seda tundi. Aga siit edasi minnes. 45 minuti pärast olgu, on õpilane, tunneb, et ta on rikkam, aga vahepeal on füüsika matemaatika tund, mine siis õpilas juurde ja vaata, kas ta siis on kuidagi rikkam. Ja? Just nimelt selle kirjandustunni tõttu. Olgu, kui on, väga hea. Aga kahe kuu pärast, kas on toimunud, kas on leidnud aset mingisugune püsimuutus või mitte, kas on õpilane tähenduslikult õppinud mitte ja see on see põhiküsimus. Ja. Et ühel mida poolt... see siis tähendab, et see on tähenduslik, et see kõnetab teda, et ta on selle teksti enda omaks teinud või sellest sealt tekstist on midagi, mingi mõte, mingi eksistentsiaalne mõte või midagi teda kõnetanud nii, et ta on selle omaks teinud? Jah, need perspektiiv võib olla erinevad, võime üldiselt öelda väga lihtsalt, et tähenduslik õppimine ongi nagu püsivad muutused, on juba see on selle oma varasemate teadmistega ja siis järk-järgult, kui isegi näiteks õpikeskkonnas on olukord, kus ma tajun, mis see näiteks mõiste, mingi kontseptsioon, mingisugune nähtus endast kujutab, siis järk-järgult ma liigun sügavamale ja siis mingil hetkel ma olen loomulikult seosed, verbaliseerin seda, näen seda juba võib-olla abstraksemalt ja siis oskan luua tegelikult ülekandeid ka teistesse sfääridesse. No kui metakontseptsioonid on võib-olla kõige lihtsamalt, alguses ma tajun väga lihtsalt, mis see metafor on, mingil hetkel järgult ma hakkan juba abstraksemalt seda nägema ja mingil hetkel ma oskan, see automatiseerub ja ma oskan seda ka siis teistes situatsioonides kasutada, et olukord ei ole selline, et ma tõmban metaforile või epiteediljoone alla, vaid ma mõistan, mis see on ja loon sellega tõesti isikliku varasemate kogemustega seoseid. Aga see on selline üldine teoreetiline jõud, kui me nagu ainealaselt läheme, võtame täiesti suvalise raamatu, ma ei tea, miks olid Viivi Luige siia toonud suurepärane autor, loomulikult suurepärane lugeta, räägitakse, et peaaegu Nobeli preemia saanud. Ja. Aga mida see tähenduslikkus tähendab? Vaat tihti lugu on nii, et luuleõpetus näiteks on rangelt juhuslikkusel põhinev. Ja me unustame just kui ära, näiteks Tallinna Ülikoolis räägitakse, üldse Eesti haridus räägitakse väga palju isemääramisteooriast, aga kuidas see aine didaktilises vaates välja näeb üldse? Ja mida see tähendab, et Viivi Luige tekst muutub tähenduslikuks ja kuidas ma seda hakkan käsitlema? See juhuslikkuse printsiip on selline, et oleme kaks korda läbi. Tegelikult see teksti ruum, ma pole sinna sisse sukeldunud. Vaat lüürika on midagi sellist, et lüürikas öeldakse, et lukeja on see, kes on see mina. Noh, keegi ütleb näiteks, et kallis ole minu ämblikmees, siis ma ei arva, et tema, noh, mina olen ämblikmees, vaid mina olen see mina. Ja ma hüppan sinna aegruumi sisse, ma näen kõike seda, mida kirjeldatakse. Olgu see lumehelbekes luuletus või ma ei tea, on aastasaja lõpp, on öö ja nii edasi. Tuleb kuidagi nagu seda sinna sisse hüpata ja seda visuaalselt endale suurt ette kujutada. No see on üks viis. Noh, neid meetodeid nippe on sadu tuhandeid, piisab teha kiire otsing ja tõesti, et metoodiliste nippide leidmises osas ei ole suuri probleeme. Ma arvan, et kes vähegi otsib, leiab need üles, aga küsimus on ikkagi teatud põhimõtetes. Et kui ma pole sinna teksti ruumi sisse hüpanud, ja, kui ma ei näe seda enda ümber, vot siis ma ei ole selle tekstiga tegelikult hakanud suhtlema veel, see pole saanud minu omaks ja see on väga aeglane protsess. Ja, et kui me loeme 2-3 Viivi Luige luuletust ja mõtleme selle tähendus väljadele väga lihtsalt ja juhuslikult pakkume, õpetaja ütleb veel, et jah, väga tubli, väga õige, aga tegelikult ma suvaliselt pakun näiteks, ja, siis no, tegelikult ma pole seda teksti enda omaks teinud. See visualiseerimine on üks viis, aga küsimus ongi, et kuidas juba õpilaste varasemaid kogemusi tuua selle ühe luuletuse käsitlemise juurde. Me peame lähtuma õpilasest. Me ei saa lähtuda kirjandusloost näiteks, et Viiv Luik on väga oluline autor. No olgu, on oluline. Aga mis siis ütleb õpilane? Ja väga õigest ütleb. Aga kui ma lähtun õpilasest, tema enda maailma kogemuses on rikkalik kogemus, kui ma võtan selle kõik, mis tal on ja selle kaudu tulen Viivi Luige tekstide juurde ja rahulikult lähen, vaatan, avastan seda. Ja? Vaat tihti lugu on probleem, olen võrrelnud selle seda bioloogia õpetusega, näiteks mis tervikteoste käsitlemisel, aga ka luule käsitlemisel tihti lugu juhtub. Ja minu võrdpilt on umbes selline, et bioloogia õpetaja ütleb poisid või tüdrukutele, et minge metsa. Minge 2 tundi metsa ja tulge tagasi. Ja siis ta paneb töölehe ette ja esitab väga keerulisi küsimusi.
Jah. Aga õpilased ei teanud üldse, mida nad pidid siit otsima, mida nad pidid vaatama. Aga kui me läheme koos ja avastame seda siin tõesti keerulises, mitmekülkses, mitmekesises, lummavas, poeetilises aegruumis, jalutame ringi, meenutame, kus me oleme veel käinud, mida me oleme teinud, toome selle siia ruumi, seostame varasem ka teadmistega, õpetaja on ka kõrval, avastab temaga koos. Et näete, siin on mänd, siin on mänd riisik ja nii edasi. Ja nii me peaksime siis tegelikult ka avastama, noh, näiteks siis luuletekste, et jalutame ühiselt ja see on, ma saan aru, siis lähilugemine, eks? Et... No, lähilugemine on loomulikult kirjanduse käsitlemise alus, ja? Et ma pean tegema selle ühe teksti sisemised seaduspärasused nähtavaks enda jaoks. Ma pean selle teksti enda omaks tegema. Kui ma seda ei suuda, siis see tekst teeb kaugeks. Mul tekib tõrge ja seda näiteks luulet tõrget, noh, see pole ainult Eesti küsimus. Noh, mina olen lugenud uurimusi näiteks, noh, Iisraelist, Ameerika Ühendriikides on neid palju, ka Skandinaavias näiteks üks mu lemmikkirjandusdidaktik Anna Sigvardsson väga hästi näitab, kuidas õpetajad ise näiteks tunnistavad kahte asja. Esiteks, noh, õpilased jooksivad minema, kui luuleraamatuga tuppa tulen, ja teiselt poolt, aga nad ise ei oska luulet käsitleda. Ja õpetajad ise tunnistavad. Ja õpetajad kardavad luulet käsitleda või et nad tunnevad, et neil pole piisavalt selliseid didaktilisi, metoodilisi teadmisi, kuidas viia see luuletus õpilasine, et kuidas näidata, et näe, see viibiluik üldse ei hammusta. Ei hammusta. Aga see on, olen ka ise sellega kokku puutunud, et tõesti jah, et õpetajad kardavad teatud määral luule käsitlemist ette võtta, sest on noh, mingi selline arusaamine, et on olemas õigemad käsitlused või õiged käsitlused. Noh, ja muidugi, eks me teame, et võib-olla kõik tõlgendused ei ole võrdväärselt noh, sobivad või asjakohased, aga see ei ole võib-olla kõige olulisem. Aga võib-olla peatume veel nendel metoodilistel lähenemistel, et mis siis on need võimalused, et me rääkisime siin lähilugemisest, me rääkisime visualiseerimisest. Ma ütlen selles mõttes vahel, et need on eri tasandi nähtused, lähilugemine loomulikult, mis tähendabki seda, et ma üritan sügavalt õppida. Ma üritan järgjärgult, sammult õpilase perspektiivi arvestades ühes koos sukelduda siia aegruumi. Ja nii, et tõesti tekiks olukord, kus kahe kuu pärast ma tean, et mu maailma pilt ei ole enam samasugune, sest ma olen näinud seda võrratud aegruumi. Ja, et see on lähilugemise eesmärk loomulikult ka naudingu tekitamine nii edasi, aga lähilugemise vastaja võiks või nagu väga lihtsustades sõnastades võiks öelda, et see ongi kirjandusõpetus. Ja, et loomulikult meil on teisi funktsioone, me ikkagi toetame noore inimese kõigekülgset kujunemisprotsessi, me arvestame üldpädevustega, me tegeleme ka loomulikult kirjanduslooga, Eesti kirjanduspärandiga, kultuuripärandiga, väärtuskasvatusega ja nii edasi, aga lähilugemine on see, millest see tõukub. Eesti emakeele õpetus on teksti keskne. Me lähtume tekstist ja tekst ise annab meile teada. See on üks asi. Ja neid nippe on loomulikult tohutult palju. Aga toome mõne näite, et kas see on näiteks ühe teksti korduv lugemine, erineva hääle, erineva kiirusega lugemine. Loomulikult me võime kõiki need asju alguses teha, loeme eri kiirusega, loeme nagu 23-aastane läbi põlenud krunge, kellel on habe ja nii edasi, nagu purjus soomlane, ükskõik mida loeme. Aga miks mitte näiteks tõesti visualiseerida see ruumi, mis esialgu silme ette tuleb? Miks mitte hakata neid fookusi muutma? Miks mitte võtta, muuta sõnu, panna sõnu juurde, minna nii lähedale selle teksti pinnale? Miks mitte mõelda, mis me teistes ainetes teeme, hakata järg-järgult lähemale minema. Miks mitte kasutada, õpilased loevad ja kogu aeg, õpilased kirjutavad kogu aeg, miks mitte neid samu tekste, mida nad on juba kirjutanud, olgu see näiteks Facebookis kuskil üks midagi, tuua siia ruumi, kirjutada edasi, vaadata ühelt poolt, teiselt poolt, ühesõnaga raputada see teksti. Luule on kõige intiimsem, intensiivsem keelega suhestumise viis. Noh, mina olen alati öelnud, et kui ma juba luuletuse, viiviluige luuletuse teen nähtavaks, siis ära muretse, siis oled teiste tekstidega väga tugev. Siis oskad paremini armastada teist inimest, oled parem sõber. Ja, et need tõesti metoodilisi nippe, neid on tohutult palju. Aga ma rõhutan siin, et õpetajatele midagi ette heita, täiesti võimatu. Õpilastele midagi ette heita, ei, no täiesti võimatu. Siin on ikkagi tõesti vaja toestada ja toetada maksimaalselt õpetajaid, et nad saaksid ise
toestada ja toetada maksimaalselt õpilast. Aga neid toestusmehanisme, ma saan aru, siis ei ole meil üldse liiga palju, et kaasaegseid kirjandusõpetuse sellised metoodilisi juhendeid või abivahendeid napib. Saan ma õigesti aru ja luule kohta meil peaaegu üldse pole midagi. No ma alustan sellest, et jah, et tegelikult see, et õpilased näiteks ei loe hästi või loevad üha halvemini ja üldse näiteks Eesti kirjandust ei loe. See on see vana kuulus väide, et see, et õpilased pole Tammsaaret lugenud, see oli probleemiks juba vana Kreekas. Ja kogu aeg räägite ainult sellest, et Tammsaaret pole keegi lugenud. Ja, aga tõesti need metoodilise juhendid on vähe näiteks lähilugemise õpik eesti keeles või lähilugemise juhend. Sellest on möödas, kui see ilmus juba pea 90 aastat. Nii et tõesti natukene aeg on möödas ja õpilased on muutunud ja meie teadmised ka õppimisest on muutunud. Meie teadmised kirjandusdidaktikast ja kirjandusest, kuidas on üldse võimalik kirjandust käsitleda, mis see kirjanduse käsitlemine on, mis see lugemine üle pea endast kujutab, on muutunud. Nii et tõesti hädapäraselt oleks vaja. Aga siin on ka teine probleem. Loomulikult Eestis on kõik aine õpetajad räägivad sama juttu või kõikide ainete kohta räägitakse ikka sama juttu, et õpetajad on vähe, õpetajad on võrdlemisi eakad, ehk siis meil on pealekasvuga probleeme ja nii edasi. Ja on mingisugused juurdunud mehanismid, kuidas seda käsitletakse ja nii edasi. Et praegusel hetkel, me räägime ikka laiemalt, et süsteem on natukene vildakas, et mina olen võrrelnud seda umbes sellega, et või tegelikult see on mu üks kolleegi näide, et näiteks et kirurg, et on veel nagu praktikal ja juba teeb operatsioone või midagi sellist, et põhiteadmised on veel selgeks tegemata. Aga jah, et ikkagi need õpetajad, kes tegelikult lähevad näiteks täiend koolitustele. Tõsi küll, ega kirjandusõpetuse täiend koolitusi Haridusteadusministeerium viimastel aastatel pole eriti korraldanud, aga see selleks. Üldiselt need on sama seltskond, kes käib seal. Ja minna mõnele täiend koolitusele, vaatad õpetajatel silma, kõik põlevad, kõik tahavad uusi teadmisi, kõik tahavad veel võtta sealt võimalikult palju, et ma saaksin seda hakata rakendama. Nii, aga Eestis on üle 1000 õpetaja, üle kirjandusõpetaja. Aga neid, kes on võimelised õpetama võib-olla kaasaegsete meetoditega, neid jälle liiga palju ei ole. No täpselt statistikat ei tea. Ma arvan, et Eestis ei ole kirjandusõpetajad, kes ei anna endast parimat. Võib-olla on kirjandusõpetajad tõesti olnud mingil hetkel väga entusiastlikult, eriti algajad õpetajad kindlasti väga entusiastlikult. Väga suur oht, et tekib ülepõlemine või läbipõlemine ja nii edasi. Nii et keeruline on üldse näiteks, et kui mingisugune metoodiline materjal ilmub kuskil, siis tegelikult ka see on ju väga keeruline protsess, et seda hakata rakendama oma õpetajatöös. Aga jah, et sa nüüd juhtisid tähelepanu sellele, et see õpetajalt ootame nii tema seda aine teadmisi kui ka need didaktilise teadmisi ja neid tõesti, need on ju arusaamine sellest, et mis need, kuidas me õpime, et see on ajas muutunud ja on vaja hädasti neid täiendkoolitus ja seda võimalust, et õpetaja saab nagu tagasi tulla ülikooli juurde või ka uuesti õppida. Aga ütlen nüüd võib-olla teisest perspektiivist, et võib-olla ka õpetaja perspektiivist, aga ka ülikooli õppeju perspektiivist. Et mis on nagu see, mis peaks ajendama ka ülikooli õppejõudu või ka siis õpetajad just nendele sellistele didaktilistele meetoditele rohkem tähelepanu pöörama, et me liiga lihtsasti võib-olla vajume sellesse oma aine teadmisesse, et see on ju, et ma pean olema suur ekspert oma aines, olgu koolis või ülikoolis, aga kuidas just ikkagi võtta see aeg ja süveneda sellesse, et mis moodi ma ka õpetajana olen võib-olla kaasaegsem, tõenduspõhisem ja miks mitte siis ka nii-öelda inspireerivam võib-olla. Jah, see inspiratsioon on omaette küsimus, aga see kuulus väide ju ilukirjanduse kohta.
inimesed ütlevad, et pole aega lugeda. Aga kas sul näiteks on olnud elus hetki, kui tuleb sinu juurde mõni inimene ja ütleb, et ma annan sulle selle aja, et saad rahulikult lugeda? No sellist hetke ei teki, mitte kunagi. Samamoodi ka liikumise ja tervislike eluviisidega. Kui tuleb tõesti mõni inimene, kes ütleb, et nüüd sul on aega hästi palju liikuda, no sellist hetke ei tule, see aeg tuleb võtta. Näiteks, jah. Ja see hoiak minu arvates on väga lihtne, et alati võiks küsida, et mida ma ei tea. Mm. Ja loomulikult loomulikult, aga see küsimus ongi selles, et kas ma üldse mõtlen sellele, kas ma tean üldse näiteks ma ei tea, põhitõde siis näiteks. Kas ma tean seda, mida on näiteks viimased pool sajandit teinud kirjandusdidaktika näiteks, kus ma üldse leian informatsiooni. Eks need küsimused on kirjandusõpetajatele samamoodi. Aga jällegi küsimus on selles, et kirjandusõpetaja tegeleb nii paljud asjadega, tal on nii palju teha, tal on nii keeruline. Samamoodi on õpilasel nii keeruline, et kus see aeg leida väga keeruline, mina ütleks, et võimalikult palju tuleb liikuda nii lähedale kui võimalik õpetajatele, et toetada neid, ja? Et anda neile kätte mingisugused materjalid, mingisugused didaktilised, metoodilised materjalid, et neil oleks lihtsam, et nende õppeprotsess on mõtestatud, et me ei raiskaks aega, et me küsiksime pidevalt, kuidas võimalikult tõhusalt õppida. Ja taaskord, et need küsimused loomulikult on mitme tahulised, et siin tuleb kasvatusteadlane siia eksperteedrisse küsib alati, et õpetaja peab iga tunni kohta küsima, et mida sa arendab. Ja siis tuleb kirjandusõpetaja, kes ütleb, et aga see küsimus on loomulikult põhimine, aga meil on veel väga palju küsimusi. Näiteks, et miks on see Eesti rahvusidentiteedile oluline näiteks või missugused on tüvitekstid, missugused on Eesti kultuuri looliselt märgilised märgid ja millega me peame tegelema. Ja nii edasi, need küsimus on väga palju. Ja. No jah, et kui võibolla seda natukene siit kokku võtta, et meie aeg hakkab juba varsti läbi saama, et see sinus põhiline sõnum ei ole ju selles, et tüvitekstid kuidagi saaksid või võiksid üldse ära kaduda, vaid et see meil peab tekkima lugejatena, noorte inimestena suhe, oma isiklik, tähenduslik suhe nende tekstidega ja et alles siis nad avanevad meile täielikult, eks? Seda vist räägivad siin Tallinna Ülikoolis kõik, et ma midagi uut ei oska öelda, et lähtume õpilaste teadmistest, kogemustest, arvestame õpilasega kui tõesti rikkaliku maailmavaatega, rikkalike kogemustega noore inimesega ja me ei pea kiirustama. Võtame aega süvenemiseks, otsime võimalusi, kuidas seda teha. See ei ole väga keeruline ja mitte kiirustada. Et kohe, jällegi ma ei saa öelda inimesele, et ole hea, arene kiiremini. Ei saa, ta ei arene kiiremini. Me ei pea ka kõiki teadmisi ju nagu kindlas kooliastmes, tundub kindlasti peab, aga siin oli ka juttu mõni nädal tagasi. Kristi Klaasmägi ütles ka, et me ka tahame ülikooli õppes õpetajale võibolla kohe kõik korraga on. See on veel hullem. Et jällegi õpetame isemääramisteooriat, aga ühtegi nendest punktidest ei arvesta näiteks. Või tõesti, et ütleme, õpetaja positsioon on selles mõttes tõesti eriti algaja õpetaja positsioon täiesti uskumatu tundub mulle. Et ma omadan ülikeerulisi teadmisi ja ma pean need ikkagi enda jaoks jällegi enda omaks tegema, nähtavaks tegema. Ma pean tõesti sügavalt õppima, samal ajal pean kohe rakendama, samal ajal ma kustutan tulekahju. Me teame, et noor õpetaja kustutab tulekahju. Samal ajal on ta väga entusiastlik. Ta ei saa kuike korraga teha. See on keeruline. Et tegelikult... Võtame aega ja süveneme. Võtame aega. Võtta aega rahulikult ja alles siis, kui me süvenenult, sügavalt loeme neid suurepäraseid tekste, näiteks Viivi Luigelt, Ene Mihkelsonilt, ükskõik kellelt. Ja siis ta järgjärgult, kui see poeetiline aegruum hakkab muutuma nähtavaks, siis me näeme, et see on võimas nauding. See on tõesti võimas nauding. Mu maailma pilt ei ole enam samasugune, nagu see oli varem. Ja veel 30 aastat hiljem ma tajun, et see üks tund muutis minu maailma pilti. Aitäh, Joosep. Ma lõpetuseks ikkagi küsin ka sinu käest targa eluviisi kohta.
et Tallinna Ülikool on targa eluviisi eestkõneleja. Mis sinu jaoks on tark eluviis? Ma ikkagi läheneksin kirjandusõpetuse või emakeeleõpetuse perspektiivist, et me ei pea ju näiteks eesti keele tundides enne kõike keskenduma, ma ei tea, õigekirja reeglitele. Me peakski mõtlema, et miks see koma näiteks on ühes kohas või mitte. Et mina läheneksin nii, et tark lugeja on lugeja, kes näiteks minu lemmikirjaniku Marcel Prousti lugedes oskab valida õige veini. Ta teab, mis moodi ma suhtlen selle autori, selle rikkaliku poeetilise aegruumiga. Ja siis ma võtan Tšehhovi ja ma tean, et vaat seda veini ma siia raamatu kõrvale ei võta. Et siis ma valin hoopis teise veini näiteks. Ja, siis ma loen Viivi Luike või Ene Mihkelsoni või Jaan Kaplinskit ja vaat siis ma tean, et nüüd ma pean siia kõrvale võtma hoopis väikese võibolla. Väikese napsu ja siis see suhtus toimib. Ehk siis ma pean ikkagi arvestama sellega, kellega ma suhtlen. Ja, kui ma seda arvestan, kui ma arvestan näiteks selle teksti metafoorsusega ja siis toimubki plahvatus, ma järsku avastan, et see ütleb midagi nii sügavalt inimese olemuse kohta näiteks. Ja, seda ma saan järk-järgult üle kanda nii kaugele välja, et ma tõesti olengi parem inimene. See on väga ilus mõte, nauding, plahvatus. Ja juba teises kooliastmas peale ma soovitan, et kui Proust. Siis või. Siis olgu, ärme sellist soovitust võibolla siia lõppu anna päris, aga tõesti aitäh sulle selle naudingute rohke vestluse eest. Aitäh kõigile kuulemast ja vaatamast. Saates oli külas Joosep Susi, mina olen Aija Sakkava. Ja järgmine Ekspert Eetris saade on juba nädala pärast.